Pamiarsa, ngranjing warsa anyar 2026, parikrama ring pusat Kota Denpasar sampun mawali mamargi sakadi katahnyane. Yadiastun ring galah semeng margi kantun sepi, nanging nyujur galah tengai sampun sayan kakosekin palinggihan. Galah pangrauh warsa anyar taler kasemertenin olih krama antuk pangarsan anyar nyujur kauripan sane sayan becik. Nepet ring rahina kapertama warsa 2026, sawatara tengah sia semeng, sawatara margi ring Kota Denpasar kapanggih sepi, sakadi sane kapanggih ring Jalan Gajah Mada, Jalan Sutomo, Jalan Wahidin, Jalan Thamrin, kantos Jalan Gunung Agung. Nanging, nuju galah tengai, margine sampun sayan kosek, utamanyane ring Jalan Thamrin nuju sisi kaja Denpasar. Arus lalu lintas mawali rame, nyinahang parikrama sampun mamargi wusan panguntat warsa. Krama Denpasar taler nyemertiang warsa anyar 2026 antuk pangarsa tur pangrastiti mangda manggih kauripan sane sayan becik. Sawatara kramane ngaptiang, ring warsane mangkin sida kaicen kasukertan tur karahayuan saha katepasin saking bencana. Harapannya semoga baik-baik, sehat, rezeki dilancarkan, dan Bali dijauhkan dari bencana. Pangarsan inucap taler kawedarang krama tiosan. Kramane ngaptiang sida nglimbakang inovasi miwah kreativitas pamekasnyane ring bidang budaya sane pinaka ceciren Pulo Dewata. Menjadi lebih baik dari tahun sebelumnya, introspeksi diri lebih banyak lagi. Pulau Bali tercinta, semoga semakin banyak inovasi dan kreativitasnya terkait budaya terutama. Pangrauh warsa anyar taler kaanggen galah majeng krama Denpasar antuk mecikang malih pangarsan tur gegiras anyar. Kramane ngaptiang Bali setata aman, rahayu, tur nglimbak dados daerah sane berbudaya miwah berdaya saing. Indrawan, Bali TV.